Habibina wa ala alihi wa sahbihi zuru huda alaina. Asyhadu an la ilaha illallah, syahadatan tudkhilana daral khulud, wa asyhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluh, sahibul makamil mahmud, wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'd. Faqala Allahu ta'ala fil Qur'anil Karim, a'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa'budullaha wa la tusyriku bihi syai'an wa bil walidaini ihsan. Sadaqallahul azim. Allahumma rabbisyrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahul qauli, amma ba'd. Óh lheueh kamoe puja keu Allah, seulaweuet keupada Rasulullah, takzim wa takrim nyang mulia ulôn tuan keupada Abunda seulaku pimpinan Dayah Bustanul Huda nyang geutanyoe cinta. Dan takzim ulôn tuan keupada gurée-gurée kamoe nyang na di Bustanul Huda. Dan takzim ulôn tuan keupada Dewan Hakim nyang arif lagi bijaksana. Dan seuterus jih meungalir keupada ma'asyaral kaum muslimin sidang peundeungar nyang Allah muliakan. Hadirin sidang peundeungar nyang Allah muliakan. Sidroe mak sideh di India disipak lé aneuk, teungoh neuseumbahyang, murka Allah, neuubah, neukutuk aneuk nyan jeuet keu binatang nyang hana meuoh ban. Maka, kareuna meunan keujadian, meuheuet dalam até kamoe meuneuk ba saboh pidato nyang ka lheueh kamoe boh judul. Beuleuheun deungon ureuëng syik. Hadirin sidang peundeungar nyang Allah muliakan, dewan juri nyang kamoe hormatkan. Ureuëng syik. Ureuëng syik adalah ureuëng nyang yoh ubeuet tanyoe geutimang-timang. Ban kareuek bacut, neumat bak jaroe, neupeurunoe cara jok seudeukah. Trok umu 6 thon, geujok bak beuet, geujok bak sikula. Tamat SD neupeusambong deungon SMP. Seuleusoe disinan geuba u peusantren. Woe di peusantren, meunyoe ka jeuet keu gurée geujok pasangan geuyue meunikah. Meunyoe dum nan geumaséh ureuëng syik teuhadab aneuk, maka sangat pantas neubeufeureuman lé Allah dalam Al-Qur'an surat An-Nisa ayat 36. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa'budullaha wa la tusyriku bihi syai'an wa bil walidaini ihsan. Sadaqallahul azim. Nyang arti jih, taseumbah lé gata Allah Ta'ala, bék tapeudua suatu pun dan tabeurpeulaku beugét deungon ureuëng syik. Hadirin sidang talabah nyang Allah muliakan, brat that-that mulia dua droe ureuëng nyan, sampai-sampai lé Allah leubeh neudahulukan ureuëng nyan keutimbang aneuk yatim. Rayeuk that keuleubehan teungku tanyoe beurbakti keupada dua droe ureuëng nyan. Yoh masa Nabi Sulaiman na sidroe peumuda neubri keuleubehan lé Allah Ta'ala untuk tinggai dalam kubah zamrud nyang warna ijo. Makanan hana suah mita, minuman hana suah useuha, trok keudroe dalam tiba-tiba. Efek daripada neurawat mak deungon peunoh keuikhlasan. Bahkan lé Rasulullah na neubeusabda dalam saboh hadis nyang niriwayatkan lé Imam Bukhari, "Man barra walidaihi tuba lahu wa zadallahu fi umurihi." Soe mantong nyang peubuet buet gét keupada mak ngon yah, maka ureuëng nyan akan jeuet sibagoe manusia nyang paleng mulia di sisi Allah dan akan neupeupanyang umu oleh Allah. Meunyoe dalam kitab Taisir Akhlak meunoe neukheun, "Wa ayyamtathila amarahuma illa iza kana bima'siyati." Neuyue peubuet peurintah dua gobnyan seulama kon maksiet. Padum na le aneuk nyang kaya, tapi hana bahagia. Pakon? Kareuna brok sikap ngon ayah poma. Sidum na le aneuk nyang gasien, muka ruméh udeb seunang walaupun serba keukurangan. Ngon ureuëng syiek göt hana bandeng sang, jroh hubungan deungon ureuëng nyan, teuntée ridha Allah akan tareumpok. Dan ridha mak ngon yah ka na sajan, maka ridha Allah akan neubri. Dan ridha Allah ka tareumpok, syurgalah teumpat di akhirat. Dan geutanyoe seulaku aneuëk, beu-ék tapeutamong ureuëng syiek keu dalam syurga deungon cara amar ma'ruf nahi mungkar. Pat lheueh teuntée tuwoe geuseumbahyang gara-gara geumita reuzeuki keupada geutanyoe. Rata culo geumita péng, peue nyang diyue lé gob bandum geupeubuet. Nyoe cuntoh tapeugah nyang tinggai di binéh glé. Diyue cah lampôh, nyan pih geutem. Diyue pula tanaman jeuet cit, meunyoe ka hana meuho jak lé. Neutamong lam rimba Tuhan, tujuan beumeuteumeung binatang buruan. Nyang tinggai di binéh laôt pih peujuangan hana bandengan. Nekat geujak u teungoh laôt raya, geujak tarek pukat. Kadang cit payah geugrob lam laôt raya, tujuan nak peuglah pukat. Teuingat geuh keu eungkôt ié nyang galom na eumpeuen, tapi ék dipoh teuingat keu aneuëk nyang di afai kitab. Hana kalah seudeh ureuëng tinggai di binéh blang. Asai ka watée meublang, ka siab jeuet keu babu bak blang gob. Bak pih upah han seubeurapa, nyang namun badan reuôh reuah bak geuingat aneuëk dayah, walaupun dit teutab neukeureuja. Hadirin sidang talabah nyang Allah muliakan. Le that aneuëk jinoe nyang ka tuwoe keupada jasa ureuëng syiek. Padahai na dikalon kisah peujuangan ureuëng nyan bak meupeurayeuk si aneuëk, neugeubloh dalam rhueb tanoh blang, neunom dalam laôt meugeulumbang, neujeuet alah uteuen rimba, tapi mantong beuhe deungon ureuëng nyan, sampai-sampai na dikoh takue ma di, na disipak ma di, nyang brat le keujadian. Bak peuet peusakét batén deungon su nyang han teu-uke, sampai-sampai meuleng-leng rot ie mata ma watée tabayang. Tapi walon meunan, teutab geumaséh adak pih sakét. Sabab meunan kheun ulama dalam kitab Tafsir Sa halaman 288, "Innallaha ja'alal ma'rifatil qa'imatu bikulul walidaini 'alal auladi." Allah Ta'ala neujadikan keulembutan dalam até ureuëng syiek keupada aneuëk. Na seubagian aneuëk han teurimong nyan ureuëng syiek, gara-gara gasien, cacat, brok hi, han seusuai lagée meuheuet dih. Peue ureuëng syiek nyang kaya, nyang rupa ceudah, nyang geutem peuturot peue nyang dilakée, seuhingga timoh rasa beunci dalam até, han meudikalon pih ureuëng syiek. Seuhingga na jak u luwa nanggroe, mangat lé bék na meurumpok ngon ureuëng nyan. Maka hadirin sidang talabah nyang Allah muliakan, kiban neukheun lé Rasulullah dalam saboh hadis, "La targhabu an abaikum, faman raghiba an abawaihi." Bék gata beunci, bék gata beungéh keu mak ngon yah. Sibarang kasoe beungéh mak ngon yah, maka sunggoh meudosa. Hadis nyang neuriwayat lé Imam Bukhari. Meunyoe dalam kitab Taisirul Khalaq neupeurunoe cara nyak göt keupada mak ngon yah, "Fayajibu alaihi ay yadzkura bi ni'matihuma liyashkurahuma alaiha." Maka wajéb di ateueh aneuëk untuk diingat, untuk dibersyukur teuhadap dua droe ureuëng nyan. Maka lé ureuëng teuseubut neucok saboh, maka meunyoe meunan meuprinsip, mandum na ék brok hi jeuet teutab rela, mandum ék gasien jeuet teutab han keucewa. Kunci jih nyan kheueh beusyukur. Kiban nyang geukheun syukur, "Asy-syukru bi asykalis sabri wa tafwiki." Syukur merupakan daripada perkara sabar dan berserah. Makanya, syedara-syedara lôn nyang meutuwah asoe syeuruga, yoh mantong na umu ayah ngon mak, beugöt tahiro, beugöt tajaga, dan tateurimong lagée nyang ka na. Boh gasien, brok hi, taingat laju nyan Allah nyang cipta. Bék lagée nyan peukara geutanyoe jeuet keu aneuëk durhaka. Maka sidumna tutoe nyang kamoe peugah, nyang meuneuk peusampoe sitok saboh natijah. Geutanyoe seulaku aneuëk daripada ureuëng nyang peulahé geutanyoe, ureuëng nyang peulahé geutanyoe, ureuëng nyang jaga geutanyoe dari kandongan sampai tateubiet daripada alam kandongan. Maka, beutapatéh peue nyang geupeugah, bék tabantah geutanyoe jeuet keu aneuëk durhaka. Meunyoe kheun saboh peupatah, peugét tapapah simantong na sajan, hana lé geuriwang bila ka neujak. Sabab ureuëng nyan seugét beurjasa, walaupun sakét nafkah neumita. Unzur maqala wala tanzur liman qala. Wabillahi taufiq wal hidayah, wabir ridha wal inayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Yang barusan tampil bernama Teungku Muhammad Fadli.